dihamu amanami inanami nong rapak kita di bagas doroon nang songonima dihamu na saluhutna na waholongi hami amanami nanami di bagas tabi doho takayan akon nami naing pukau tama partangangata tapara di marohata martangiang mahita diganup hudulat tabi. Amin. Tapuji Tuhan tamarite detas yang nomor 487 tay dehon ayat sada dohot ayat topat. Asini roham puji Allah manabusa di poia sorohaku kabesoraganmu inganamu rohanami todimi manggohi takirohot nunami kabeula ulami. Sasapuling rohanami gawe pangulo asama sahalahami pagilakanu inganamu rohanami todimi manggohi takirohot nunami kabeula ulami. Marhite-hite gowar ni debata ama, doho gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar ni tordi purbadia nama no palangit doho tanoon. Amen. Kristus Yesus do naong gabe hapistara siya debata tu hita. Gabe hati goran dohot habadiaon, dohot haluaon haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan debata parguguna suhatulusan jala para si rohana sumuruk. Di pangidoroham naing mangulu jala martua hami sugut. Nung aragam dalan na dibahen ho manungguli rohanami. Asa hutadahami hatuaos sugut. Dibahen ihu pasirepami ma nuaing rohanami mangilusian ho. Sa ilehon matodim na badiya itu kami. Asa persaya hami di holong di roham di hami. Say hutangion hami masoram. Na mga poy hami di tiki para si rohaon nuaing. Asa sapak kami Tuhan nguluan. Na pinarademi di hami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hatani debata epistel di partangangata di bonginon iman atar surat di Hosea biddu sada mamuka sian ayat 2 tajahama marsika soring sahat rodi ayat siya mula ni hata ni Jehovah marhite hite si Hosea nina Jehovah matu si Hosea laho maho buat masada boru-boru si babi jalang dohot akatubu ni si babi jalang ai sai didak dati isini tanoido marmainan marbalik sia Jehovah. Jadilah memaibana jala dibuat sebelumnya burun disediakan gabe-gabean manusia jala dituhun ibana sada anak Dungi didok Jehovah matu ibana jo magwarna si Jezreel ayo tiknari marlulu maahu diaka utang mudar ni si Jezreel tu pinopar ni Jehu jala ahu pasiapon harajaon pinopar ni Israel. Jadi dia rinasai pangolong hukum masyor ni Israel di jura Jezreel. Dungi gabi-gabi yang musim boru-borui jala ditubuhon sada boru
dungi di dok Jehovah matu ibana, jo magwarna nai sohinasian, edang be marpangulahi rohaku tu pinopar ni Israel, manang marpamuati rohaku tu nasida. Alai marpangulahi marhaku anggotu pinopar ni Juda, jala lawan kunasida marhite Jehovah, debata nasidai, alai dan paluaku marhite sior manang kodang, manang hamusuan, manang hoda, manang jolma pasidumulape. Alai marpangulahi marohaku anggotu pinopar ni Juda, jala paluaku nasida marhite-hite Jehovah debata nasidai. Alai daang paluaku marhite sior, manang podang, manak kamusuon, manak koda, manang dolma parsiluhudulpe. Jadi dosa susunai sunyasina, gabe-gabean sema guru-gurui, jala ditukuhon sadana. Jadi nina Jehovah ma, jo magwarna loami, ay daang bagsokku hamu, jaladak kamu na puna ahu, ido sahatna, martua mana tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa, amin. Maredehita sianedeta nomor 332, tay dehon ayat sada dohot ayat 4. Asini roha madihamu dohok dame nasian Tuhan debata, dohok sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Horas ma dihita saluhutna. Hurian itu hata ni debata barita nauli di partang yang tabor nginon. Ima na dibuat sian surat ni Apostel Paulus madapoton huria Kolose. Bidu paduahon mamuka mai sian ayat onom rodi ayat 10 sia. Songonom maridok desi. Ope songon pajak konom muna di Kristus Yesus Tuhani. Songoni mahamu marparangi di bagasan ibana. Gabe marurat jala pinauli-uli mahamu di bagasan ibana. Togu marhaporsyaon hobartu naniajarhon tuhamuna. Lumobi mahamu marroha moleate. Jaga mahamu sotung diago de mahamu marhite-hite hata bisuk-bisuk. Dohot hata lesem naso maripola. Hobartu tona-tona ni jolma mangihuton si sia-sia ni hasianganon. Dada mangihuton Kristus. Ai di bagasan ibana do maringanan sadok gok ni hadebataon marupahod daging. Di bagasan ibana saha nang tuhamu hagogok nai.
Ibana do ulu ni nasa hamuliaon dohot panggonggomion. Laos di bagasan ibana do hamu tarsunat. Dada binahin ni tangan. Lao mananggal pamatang na merdagingon. Binahin ni parsunaton nasian Kristusido. Ay rap tartanom do hamu dohot ibana. Dinatar diri ihamu. Laos di bagasan ibana do rap hamu dipahehe. Di nagabe porsea hamu di hagogoon ni debata. Na paheheon ibana siyan akka na mate. Asa hamu naung mate di bagasan akka pangalosion. Dohot di bagasan sibuk na sotar sunati. Rapon ibana do hamu dipahehe. Di nasi nesanai nasa pangalosyota. Di sesa do surat tangani na do pakita. Ima akapatik na maralohon hita. Di padaudoi, di lohoton tu silangi. Di pupusi do akka hamuliaon doho panggonggomion. Patar do di patotodurhon nasida. Di paibakod do nasida natalui. Ope. Unang madiuhumi halak kamu siala si panganon manang si inumon. Manang siala pesta. Manang polta ni bulan, manang ala niari sabat pe. Halinu niaka nanaing rodoy, alai Kristusido napuna badan. Tungunang mahamu di lesan-lesani halak. Nagiyot paula-ula na serep, jala sumobba akka suru-suruan. Di tengah-tengah hodona ni idana di bagasan todina. Pinaburnang ni roha-roha ni dagingna. Alai dang di persigatungi ului. Ai siani lembagodang marguru tu debata sadok pamatangi. Naniurupan jala pinadomu-domu niaka urat dohot ihot-ihot. Ido yang gosahana. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Saha manuaing tuhita. Poda ni Apostel Paulus naung dipasahat tuhuria Kolose ima marhite turpuk jamita pertanyaan di bornginon. Marhite turpuk jamitaon dohot epistel nang tajahai diarahot dohita laho mangatusi jala makanguluhon debata setia di bagasan holongna. Tuhan setia akan kasih setianya. Dang muba anggo holong ni debata. Amanginang ragam donata adopi di tonga-tonga ni hasia nganon naboy mangelaha porsyota. Naboy mabahen hita gabi holang. Sian debata manang naboy mabahen gabe ganggu rohata dihuaso dohot holong ni rohani debata. Lasongonido na dikuatirhon ni Apostel Paulus tutonga-tonga ni huria Kolose hatihai. Ahama na masa torop akaparpoda haliluan ro manopot huriai laos maringanan di humaliang ni huriay. Na mabahen aka poda na maralo tu hasitongan ni pangajarion nang dipasahat aka apostel taringo tu hadirion ni Kristus Yesus. Alanido bahen gabe dipasahat Apostel Paulus ma podana marhite surat na tu huria Kolose. Asa nang pe ragam nang pe torop aka parpoda haliluan nang pe ragam aka hamaolon nang aka namasa di tonga-tonga di ngulu nasida asa unang gabi ganggu haporseon nasida di aka saluhu nai. Adong maon parpoda sinkritisme mencampur adukan ajaran agama. Adong mana-mano babal, adong mana-mano badewa, dungi di padomu-domu mo tu ajaran hak Kristenon taringo tu haluaon. Adong mamuse ajaran gnosticisme.
yang mengatakan bahwa bumi ini bukanlah karya Kristus, bukanlah ciptaan Allah. Tungi mereka juga menyangkal bahwa karya keselamatan itu bukanlah perbuatan dari Allah melalui Yesus Kristus. Adong mamuse pangajario taringo tu suru-suruan. Adong mamuse parpoda na mangodolhon parsunaton ari raya parpuasaon taringo tu si pangano do sinuwon ido na berhubungan laho mangalehon haluaon di hasianganon. Alanido totu maralo doi. Tuha porsiaon nang niajarhon ni Kristus marhiti aka apostelna. Jala gabe tubuh do, ya, gabe tubuh do aka pemahaman na gabe ragu-ragu. Menjadi khawatir mana sebenarnya yang benar aka pangajarion. Nasahat tunasida do manang naungro aka pangajarion ne baru do ido ubahen gabe kuatir jala di surat ton apostel Paulus ma surat nau songopoda tuhuria Kolose nang tuhita di partikian waeng. Alanido macetakas do moloi tajahan aking di ayat sia sahat tu ayat 10 sadai. Sebab dalam dialah berdiam secara jasmania seluruh kepenuhan kealahan. Dan kamu telah dipenuhi di dalam dia. Dialah kepala semua pemerintah dan penguasa. Dalam dia kamu telah disunat bukan dengan sunat yang dilakukan oleh manusia. Tetapi dengan sunat Kristus yang terdiri dari penanggalan akan tubuh yang berdosa. Haluaon na naing dohoron na haluaon na jinalo ni huriay na kita. Dada ala ni sunat sian perdagingon. Dada alani berpantang akan makanan tertentu. Dada alani namano tuhon manang haringgason mangulahon patupahon aka parari rayaon. Alai naing dohonon na takas do setia do debata makaolong hita marhite narap tartanom. Hita dohot hamamate dohot hababakit ni Kristus. Naung tarsilangi, naung hehe molo taperbadiko di rom onom ayat 4. Amangin nang sasitong na memang say jupang dope dihita poda na adul marasing. Poda na macay adul marasing sian poda naung tadalaton. Naung tahaporsyay. Jadi adorang so COVID-19 di tahun 2010 sia sahak tu tahun 2020 semakin marak dodisi dia ka nalaho ber traveling to Jerusalem adong do piga-piga ruas ni huria dengan bangga menceritakan inang nunga dikukuh kabe pernikahan nami muse doa mangina ya ngamar pahupung. Alay lawan na sida tu Jerusalem, maka ada pengukuhan pernikahan di Kana, perkawinan, mengingat perkawinan Kana. Adong mamuse madok ngahula kami be ngahujalo kami be baptisa songon naung pinatupa naung jinalo ni Jesus di Sungai Jordan. Ngahujalo kami be ina. Ape sa sitong na dang sitong be naung pinatupa na sidei. Alaniaha ikut taingo do. Ya, satu Tuhan, satu baptisan mulai tajaha di Efesus 4 ayat 5 sahatu ayat 6. Sahali do mate Kristus. Jala dinong terdidi hita disima didok naung tartanom. Rap dohot hama mate. Dohot dinong baki Kristus naung rap do hita disi. Alanido secara khusus di HKBP. Secara khusus di HKBP di Huriata. Mangihuton satu Tuhan satu baptisan ido ubahen mula dong napida huria manang nasian huria dia perupani asal ma nunga tardidi ibana di bagasan guarni de bata ama anak do tod di porbadia takui do anggo padidioni dada gabe adong muse baptisan ulang manang ikon ulahono tarupani alahya
tersurat songon baptisan padidion na jinalo ni Jesus gabe ubadia amma gabe majalu halua umma halak na dibaptis muse majalo padidia di sungai Jordan dang adong dang sitong pemahaman si songoni damang dainang na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus sadong do padohan na madok manat unang tertuktuk jamot unang terhubung. Hati-hati supaya jangan tersandung, waspada supaya jangan terjerambab ke dalam lubang. Jadi sitong do memang sahak tunuaing anggo perpoda haliluan ni adong do. Saya berusaha do laho mabahen manang mengajarkan angka dogma-dogma na berbeda. Tu naung tajalo na tahaporsiai salilingon. Baka boy dohonon menegai hapor syauta. Boy dohonon pasti sebagian orang sudah menjadi bimbang dan mau melakukan itu. Apalagi anak-anak remaja naposo bulung, kaula muda. Dengan bangga mengatakan kami juga sudah dibaptis ulang. Dang sitong parpoda manang sesuai dogma dihita taringot tusi. Dungi muse adong do hati hamasa COVID-19 gabe dohono maf sangat viral do ada pemberkatan secara online, penguburan orang mati secara online, bahkan perjamuan kudus secara online. Ala yang go di HKBP dang diulah hodope si songoni. Manginang tahala sodo YouTube manang media online di masa COVID-19 gabe sada media lau patu pahon parsaurata lahu majalo hatani di batang. Alai koningotot tado ada kondisi yang melatar belakangi karena apa? Alanido tongdo aloon parpoda nama dok dang saya tua habe manang boydo permingguan secara online YouTube di Jabu. Dang pala saya lau betu gereja ina. Ikonalo tado parpoda nama dok si songoni. Alania olo do alani losok na do ubahen gabe membenarkan yang salah. Alania salah ala sasitong na nunga di bagasan hai pason ibana manang nunga adong rora sa pemerintah bahwa keadaan sudah semakin membaik. Ido ubahen gabe dipatupa parmingguan. Dang bisa cara online asing majo dalam kondisi atau situasi yang mungkin saja molo didok rupani level opat atau ikon duduk dohita tuaka pamaretata. Nanaing dohono nasa unang gabe sada pangajarion na dapeo pirupani hape nunga maralo manang alani akalosok dohot alani dohono ma naung diperdegi ko donaing secara online on dang pe sehat pamatang boydo rotu gereja alai untuk membenarkan segala sesuatu tentang ibadah melalui YouTube dohonon nama ragam sidalian. Amanginang saulat naya dong do situasi-situasi tertentu jala taida ma memang dilehot debatado akka solusi. Saya dilehot debatado akka dalat tuhita laho boy muse denggan laho majalo hatani debata patupahon akka persobaan nang di situasi-situasi na sulit pe di portibion. Alanido adong matolu si patupaw ta asa unang gabi tertai rohata tu parpoda haliluan. Ya, sahak tunuaing adong do parpoda haliluan. Sahak tunuaing manang sepanjang kita hidup naboy tertai do hapor syauta, naboy ganggu do hapor syauta. Alani ragam niaka hamajuan teknologi, alani ragam niaka tanggung jawab akka pakubasion nalau si patupaon alani ragam niaka tantangan di parnguluan. Adong matulu ditawarhon Apostel Paulus marhite podana tu huria Kolose nang tuhita bornginon. Naparjolo asa marparange di bagasan Kristus. Lapatan na ahape na taula
manang sa di hari pe partikian na naing hobar mai tulomo ni rohani debata, naing hobar mai tuhatani debata. Asa unang parulaw te maralo tuhatani debata. Naing dohonon na asa tapasiding akka ulaon na maralo tuhatani debata. Alani marparange di bagasan Kristus. Napaduahon didok marhite turpukon ikon togu marurat di bagasan Kristus, berakar di dalam Kristus. Togu marurat di bagasan Kristus. Jadi Pitor Huingo doa manginang di tikilau hami tu Mentawai, alani tsunami di Mentawai, songon tim napatupahon traumatic healing sian HKBP. Di tikilau hami tu pantai, memang semua rumah sudah roboh. Ya, semua kapal-kapal pe dangho be dia kainganana, ya bahkan rata ke tanah. Horona kehau-hau mana di sini. Alai sangat luar biasa do pohon kelapa. Ya, banyak yang masih berdiri kokoh pohon kelapa ini. Alania ternyata dung nih parsiajarah rupani ada 7 dan ini pohon kelapa merupakan salah satu pohon yang sangat kuat untuk melawan gelombang, bahkan gelombang tsunami, dakulon ombak. Karena apa? Karena akarnya secara horizontal dan juga vertikal lohok me di bagasan tanoi. Gabi guguma pohoni berdiri kokoh. Akarnya mencengkram secara vertikal dan horizontal. Dungi adong muse nijaha pohon sequoia, omen na pohon yang tertinggi di Portibion, imana di California. Jadi ketinggiannya sampai 91 meter. Umurnya sampai 3.000 tahun. Jadi dia mampu menghadapi cuaca yang ekstrim, angin besar, doa segala. Nabui kira-kira menumbangkan pohon yang lain, tetapi dia berdiri teguh. Karena apa? Karena akarnya juga sangat kuat. Ido ubain hape macerikot do. Asa didok gabe tudos-tudos si di Apostel Paulus marurat di bagasan Kristus. Ikon marurat di bagasan Kristus, bahkan bukan hanya berakar, tetapi bertumbuh bahkan berbuah. Alani yang manginang laho mengadopi akatantangan parpuda haliluon, doho ragam naboi mabahen ganggu haporsyota. Mungkin saja berbagai penderitaan kehidupan, mungkin saja karena pengaruh tekanan ekonomi, mungkin saja karena berbagai pekerjaan, ya. Alai di pasunggulhon Apostel Paulus ma ikon tugu marurat di bagasan Kristus. Asa ikon mersitutu do hape. Ikon lem mersitutu hita marparsauran membangun persekutuan yang kuat bersama dengan Kristus. Asa naing dohonon na ikon lem tahari koto do. De parsobota tu de bata. Ikon lem tahari koto do. Martangiang, ikolam tahari koto do laho majalo manang mangguruhon hatani debata. Asa nang pegudang ela-ela, nang pegudang akatawaran-tawaran yang menjanjikan kebahagiaan di tengah-tengah dunia ini, nikmat jasmani, kebahagiaan dunia, danggabe sumurut manang danggabe ganggu haporsyota alani. Tetapi dia sudah sangat kuat hidup di dalam Kristus. Alani penuh pertimbangan maibana nang pakatayon nang pabahenan nape hobar matulomo ni rohani debata. Napatuluhon amangin nang didok marroha mauleate mengucap syukur senantiasa. Isi do halak na mengucap syukur senantiasa. Isi do halak na sidok mauleate. Ima halak na takas manada holong ni debata. I mahalak na takas manada huwaso ni debata. I mahalak na takas majalo asini roha ni debata.
ima halak na takas uboto holong ni roha ni debatado na maparmuduhon nguluna. Dada hola ditiki na salpo. Dada hola ditiki nuaing. Halay nung nga matchay takas dia tu si bana debatape sari hodon dado nguluna nang tutiki-tiki na mangiut. Hido ubahe manangape namasa di nguluna gabi sidok moliate ibana di sude pardalanan ni nguluna. Ido cara na ditawarhon Rasul Apostel Paulus tuhita nalaw si patupota nalaw si hanguluhonota di pardalanan ni nguluton. Asa gabi totong satia hita. Asa gabi totong tugu hapersyota nang peragam aka hamaolon nang peragam aka naboy mababyari hita di sudi aka pardalanan ni ngulun. Nang peragam rupani aka parpoda haliluon aka ajaran-ajaran yang mungkin taida nunga matce maraloon tuna sa lelingon tajalo taha persya di bagasan nguluta alai ima hatani di batama tangyang taima na marguguho kita sa luhuna. Amen martangyak kita. Mulia te marohanami ali Tuhan nung ngatakas suboto hami holong ni roham totong do dilehoko dihami sa luhuna. Di sude pardalanan ni ngulu namion say di sarihoko do hami. Atong papos maroha do pikiran nami ganup tiki nang di sude ka situasi pe. Babua na didongani asi ni roham do hami. Di sude ka panggulmiton ni ngulu nami. Asi roham ali Tuhan. Say tabaya kapasu-pasu na maragam. Di sude ruas ni Huriam. Manang di dia penasida maringanan. Molo huadu pihami akahamaulon. Pos dorohanami di padongan yomo. Jala molo huadu pihami pe ragam niya kaparpoda haliluan. Todim tod di porbadia mana mangalihon bisuk di hami sa luhuna. Ubahin boy hami makanguluhon hobar tulo maniroham. Di sude pardalanan ni ngulo nami. Atong sahak di tangam muma daging nang tod dinami. Say jumulo rasi hami siya nasado sa do pangalasyon nami. Asa talupa mi haboran ni paso-pasom. Mga sahon gwan niya mo Tuhan Jesus Kristus jalo matang yang namion. Amen. Marid de mahita. Mahita ditangiang pangodianon. Ale amanami di batano usobahami di bagasan guarena mo Tuhan Jesus Kristus. Toktong masobon nami huali Tuhan di asidot holun roham. Nahu parhatopot rohanami nunga hujalo hami
di bagasan ngulu nami, terlumu bimesya manogot satu darion. Olan ala asidot holoni roham, boy hami mamuji pasangapon guarmu, di pertanyaan na di patupa huriam apala di bodarion. Nunga taruli hami, sian asidot holoni roham, terlumu bimahatam nok kujalo hami sian naposom. Ali Tuhan, paingot kami, natoktong doho satia, madongani hami di asid ot holoni roham. Alani setia matok kami mangihutoko di ari-ari ningulu na sila nomu dopi di hami. Hu parhatopot rohanami ali Tuhan, dang boy hujojori hami marsada-sada asid ot holoni roham. Alai ala godang di sitonon na hubulus sami. Gabe lupa hami di asid ot holoni roham na kujalo hami. Alani Tuhan, lamah pahot maha porsion nami tuho, saboy hubilangi hami asid ot holoni roham, na kujalo hami di bagasan lasini roha, mamuji pasangapun guar munda badiai. Gudang si tutu ali Tuhan, nahu paha perlu kami di perdalani ngulu namion. Alani, patau hami marsada-sada, majojori di tangyang kami pribadi lepas pribadi. Saboy hujalo hami, di tikina na lehet si lehonomo di pidi hami. Huingotami ali Tuhan godang na dihirim rohanami dot dihirim ni huriam terlumu bimai di tahun kesehatian di apala tahun 2022. Nunga godang iderang rangi panitian na dipabakit huriam. Nunga godang na diulahon. Ale godang gope na sohulau kami ali Tuhan. Alani ajari mahami lau marsada ni roha mangulahoni gabe hasangapon di guarmu las ni roha nang dihami. Ali Tuhan molotuk pe satokin nai marni yang muli hami satonga di bagasmon. Mula kami tu bagas nami bersada-sada. Pataru hami di bagasan las ni roha pajukma dot keluarga nahu tinggal kami. Soksonin roasmu na mangihuton parteng ngonon di bagas nasi tebe. Jumulo siesa dosa panglausan nami, asa tama hami di jelum. Di bagasan guarana mutuan Yesus Kristus, martangnya kami tuho. Amin. Mari demahita sian buke de nomor 706 ayat 1 urut na huhut papungu pilihan.
partangya koma peliata. Ali de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, doho nasaw libasan na maulutus. Upasahat tami ma siyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asaw parsiyak kami pilihanon, pati bulhon harajon muditong-atongan ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mangido mahita di tangiang hato patay. Ale aman nami na di Banua Gijang. Sa pinarbadia magwaro. Sa Roma harajon. Sa South Maloman Roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sa daron nanguluan siapa. Sa samadusa nami songon panisa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Nak kami tujuh tu pangujung. Paluang mahalis yang kawaru. Ay hudu na po harajo. Dua tinagubon. Roh Jesus matang sekali hidupnya. Amin. Asinirohan itu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan ni debata ama. Dohot parsoran nito di porbadia madongani hamu saluhutna. Amang inang rabdohot sude ruas ni huria na mengikuti pertangyangan on marhite live streaming nang hita na pengudi bagas joron siak kami na makubasi pertangyangan bornginon pasahat tentu hita salam sehat tetap kita ikuti protokol kesehatan di dia pehita maringanan horas madihita saluhuna.
Amin.